nii kolmanda klassi seitsmenda peatüki teemaks on siis time ehk siis aeg. Ja selleks on mul järgnevad abivahendid, et tahvli peale, kui me õpime ja küsime, et mis kell on, siis siin on need magnetidega mul. Või näed, siit on üks magnet ära tulnud. Ühesõnaga tahvli peale panen siis need variandid, et kuidas kella küsida ja kuidas vastata saab. Et kõigepealt me vaatame ühte YouTube'i videot. See on üks laul. Nii, ja siin läheb siis see laul edasi ja õpilastel on samal ajal sellised väiksed töölehekesed, kus on eesti keeles on peale kirjutatud, et mis kell üles tõustakse, mis kell hommikusööki süüakse ja nii edasi, et selle multifilmi järgi või selle laulu järgi siis nad saavad need vastused, isegi kui nad ei tea nende sõnade tähendus, siis nad ikkagi saavad selle pildi järgi aru, et mis kell mida tehakse. Et see on selline sissejuhatav multifilm oli. Siis on mul sellised parkimiskellad. No, need ei ole päris parkimiskellad, need ongi õppimiseks, kella õppimiseks. Et nad harjutavad paari, siis ütlevad, küsivad, näiteks näitavad kella aega, ütlevad what's the time ja siis teine ütleb it's 8 o'clock. Ja korda mööda niimoodi siis saavad küsida. Siis kui me teeme töövihikust või kuskilt, et siis üks tööleht on mul nendele õpilastele, kes varem ära lõpetavad harjutused, siis nad ei pea niisama istuma, et saavad midagi muud teha. Siis ühe tunni alguses mängime kellade bingomängu, et mina ütlen kella aja ja kellel on see kella olemas, siis teeb risti peale, kui ristid on tehtud, siis hõikab bingo. Siis siin õpikus üsna alguses on väiksed sellised lühikesed dialoogid, et me neid harjutasime ja siis ma andsin paari peale andsin sellised kaardid, kus on pealekirjutuses eesti keeles ja nemad mõtlesid siis dialoogid välja või tegin need eestikeelsed dialoogid siis panid inglise keelda. Et näiteks siin on üks A ja üks B, kus nad siis mõtlevad välja, et kuidas siis. Ja nad õppisid, need olid üsna lühikesed, nii et nad õppisid nad ilusti selgeks, need jäid pähe ja nad olid klassi ette ja siis esitasid teistele ka need. Nii palju siis kellaajast, et kuna siin ka Big Benist räägitud, siis ma kohe otsin. Et me vaatasime siis videot ka Big Beni kohta, et tekiks parem ettekujutus, mis see Big Ben täpsemalt on. See on küll üsna raske sõnavara, aga ma vahepeal panin pausile ja selgitasin ka täpsemalt, milles siin juttu oli. The tower has 4 clock faces, one on each side, and 5 bells hanging inside. Ja siis teine alateema selles peatükis on emotsioonid. Et me õpime selgeks need erinevad emotsioonid, tunded. Ja selle jaoks on mul üks selline tööleht, kus õpilased peavad siis joonistama näod, vastavad näod. Kõik sõnad ei ole õpitud, siin ma aga natukene tõlgin. Siis nende sõnade õppimiseks on mul sellised pildikaardid, need lähevad jälle tahvli peale, kui me neid õpime. Siis ühe tunni alguses me mängime sellist mängu, kus iga õpilane saab ühe sõnakaardi, ta ei tohi seda mitte kellelegi näidata. Ja siis klassi peal on kahel õpilasel on täpselt sama kaart. Ja võibolla vaatan tegelikult, nüüd mul on natukene suurem klass, et võibolla peab olema ka mitmel, võibolla 3-4 sama kaart. Ja mitte nii palju tegelikult, võibolla 2-3 ikkagi. Et ütleme, et kui ühe õpilasel on happy, siis ta peab tegema siis seda nägu, et ta teeb hästi rõõmse näo pähe, käib klassis ringi ja vaatab, et kellel on samasugune rõõmus nägu, et nemad siis leiavad ennast, tuleb nagu paariline leida või kellelgi on sad näiteks, siis teeb hästi kurva näo ja vaatab klassis, et kellel on veel hästi kurb nägu, et siis nemad moodustavad paari. Ja selle teema ka seoses me vaatame sellist
multifilm või kuulame sellist laulu nagu The Feeling Song. Siin on ka võõraid sõnu kindlasti ja selle tegevuse juures ma olen tavaliselt andnud õpilastele siis valged tahvlid, kuhu nad saavad märkmeid teha erinevate, mitte laulu kuulamise ajal, et me algul kuulame laulu ära ja siis pärast laulu kuulamist nad teevad märkmeid, kui palju neil meelde jäi, missugused emotsioon nad seal multifilmis või laulus kuulsid. Siis selles peatükis on ka lühivormid. Eitused siis näiteks he is, he is või he is not, he isn't, et need me õpime ka selgeks. Selle jaoks on mul ka tehtud rock, paper, scissors tööleht, need lehed ma panen siis valge tahvli sisse. Õpilased paaris mängivad, peavad siis tegema kivipaber käärid, siit hakkavad pihta ja siis kes võidab, see saab siis esimesena vastata. Näiteks I am, siis peab kirjutama siia I'm. Siis selle teevad kivipaber käärid ja nii edasi, et selle mängu kohta peaks mul eraldi video ka olema. Siis on üks tööleht, lõikan välja need, kus me veel harjutame neid lühivastuseid. Jällegi on ma siis ka joonid seitsme kohta päris palju erinevaid harjutusi siin veebilehel, kus õpilased saavad siis harjutada. No need kahuut on ka. Vaatan kohe, mis see on. Ja näete, et see kahuut on ka olevas, nii et saame kahuutiga veel mängida.